АллахӀан куьцнаш, Цуьнан халкъан куьцнаш царна цхьаьна догӀуш дац. ХӀунда аьлча АллахӀан куьцнаш Цуьнан сийлаллица, кхачамаллица догӀуш ду, ткъа халкъан куьцнаш Цуьнан гӀорасизаллица, кхачамбацарца, Ша дӀадер долуш хиларца догӀуш ду. Дахаран некъахь ша-шена вехаш верг а хуьлу, веллачул тӀаьхьа массарна а вицлуш. Иштта лаккхара Ӏалашонна вехаш верг а хуьлу, и кхелхинчул тӀаьхьа нехан дегнаш чохь ша вехаш волуш. Вайн тарихехь шортта а къеггина къонахийн масалш ду, шайн ерриге а хан лаккхара Ӏалашоне кхача дӀа а елла, цу тӀехь гӀарч аьлла латта а лаьттина. Вай дийца лерина долу дийцар цхьана къаьстина волу къонахчунах лаьцна ду. Шен нуьрел Мединат, цуьнан охӀла а деза а делла, шен дерриге а дахар нахана АллахӀан къамел Ӏамош дӀалур ду ша аьлла нузур а дина волу, тӀаккха пайхамаран, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, гӀалара нахана ша веза а велла. И къонах ву шайх Мухьаммад Амин Мухтар аш-Шанкъити. Шанкъит-махкара а волуш, Мавританера. Джакани тайпанах а волуш, воккха Ӏелам стаг. Шайх вина хӀиджри терахьца 1325-гӀа шарахь. Мавританин столица йолу Нуакшот гӀалан малхбузехьа Киффа олуш йолу меттиган юкъайогӀуш йолу Танба олучу меттехь. Шайх шен да жима волуш дӀа а кхелхина, бо волуш кхиъна. Шанкъитехь Ӏилма Ӏамош, имам Малики мазхӀабца, Ӏарбойн меттан Ӏилманашца къаьстина терго йолу меттигашкахь кхиъна иза. Цуьнан ненавежарша терго еш лелавина иза. Иштта царах цхьаьнца Къуръан Ӏамийна ваьлла иза. Юха шен ненавешин кӀантаца Къуръанан хатӀ Ӏамийна цо. Шайхас Ӏилма Ӏамадар дӀадаьхьира Джакани тайпанара Ӏеламнахаца, Малики мазхӀабехь фикъхӀ, Ибн Малики Альфият, иштта кхин а матнаш Ӏамийра цо. Цу тӀехь кхачам а ца беш, Мавританера массо а меттехь Ӏилма Ӏамош лелийра иза. Шен 42 шо кхаьчча, шен накъосташца цхьаьна Макка вахана иза хьаьж дан. Цигара ваьлча, пайхамаран нуьре йолу Мединате а вахана, цигахь Ӏар-дахар а дезна, сецира иза. СаӀудехь хилла волу Ӏабдул-Ӏазиз цӀе йолу паччахь чӀогӀа сутара хилла шен пачхьалкхехь массо а меттера Ӏелам-нах гулбар тӀехь. Ткъа вай шайх Мухьаммад Амин чӀогӀа везавелла цунна. Цул тӀаьхьа цуьнан кӀентаршна лаккхара дарже а кхечира иза, Ӏилма дӀахьоьхуш, тафсир деш, фатва луш. Ша Мединатехь мел ву, пайхамаран маьждиг чохь шегахь долу динан, Ӏарбойн меттан Ӏилманаш дӀахьехна цо. Иштта АллахӀа тавфикъ делла цунна пайхамаран маьждиг чохь шозза Къуръанан тафсир дан. КхозлагӀа дан волавелира иза, делахь лара ца вира чекхдаккха. فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. Шайхин Ӏилманан къинхьегам пайхамаран маьждиг чохь хилла а ца Ӏа. Иштта Рияд-гӀалахь шариӀатан, Ӏарбойн меттан факультетехь хьехархо хӀоттийра иза. Ша цигахь хьоьхуш волуш, пайхамаран маьждиг чуьра тафсиран дарсаш саца ца йира цо. Ша хӀора а бӀаьста Мединате веача, хьехара цо цигахь. Ткъа 1381-чу шарахь Мединатехь исламский университет дӀайиллича, юха а веана, ша дӀакхалххалц Мединатехь сецира иза, пайхамаран маьждигехь, университетехь Ӏилма дӀа а хьоьхуш. Шайхас яздина долу Адваул-Баян олуш долу жайна чӀогӀа лоруш ду. Иза чӀогӀа дан а ду. ТӀаьххьара заман тафсирех уггаре а кӀорга а, ахькамаш дуьйцуш долу аяташ схьадостуш, церан маьӀнаш дуьйцуш уггаре а дукха болх бина тафсир а ду иза. Цу чохь цо Къуръанан тафсир дина Къуръанца, хьадисца, шегахь йолу Ӏарбойн меттан говзаллица, шена дукха дика хууш йолу фикъхӀ, усул-фикъхӀ, тарих, иштта кхидолу коьчаллин Ӏилманашца гӀо а лоцуш. Шайх дӀакхелхинчул тӀаьхьа цуьнан тафсир кхочушдина волу цуьнан мутаӀелим шайх Ӏатийя Мухьаммад Салим аьлла цунах лаьцна: «ХӀара дуьне хӀумма а хеташ, я цуьнца бала болуш а вацара иза. СаӀудехь Ӏаш мел ву шена я совгӀат, я алапа дехна вац иза». Иштта цунах лаьцна аьлла СаӀудехь муфти хилла волу, шен заманчуьра уггар баккхий Ӏелим нахах хилла волу Мухьаммад ибн ИбрахӀим Алу Шайх. Коьртера когийн пӀелгаш тӀе кхаччалц Ӏилманах вуьзна вара иза. Цуьнан мутаӀелим, баккхий Ӏелимнехан комитет юкъахь хилла волу Бакр Абу Зайд аьлла цунах: «Дуьне чӀогӀа кӀеззиг хӀума хеташ вара иза, я ахчанан валюташ евзаш а вацара». Шайх СаӀид Камалис аьлла цуьнан хьокъехь: «Шайх Мухьаммад Амин аш-Шанкъити Ӏелим нахана, уьш боцчарна, цул совнах маьждигийн, хьуьжарийн пенашна а цхьаьна шегахь долу Ӏилманца вевзаш волу къаьсттина имам ву, шех терниг кӀеззиг бен хир воцуш. Цуьнан жайнеш а гойту иза. Къаьсттина Адваул-Баян олуш долу жайнано». Мединате чувеана 26 шо даьлча, хьаьж динчул тӀаьхьа, шен Далла дуьхьал вахара шайх 1393-чу шарахь, Маккахь, Хьарам маьждигехь. Эзарнашкахь наха докъа ламаз дира цунна тӀехь. Циггахь МиӀлат олучу кешнашкахь дӀа а воьллира иза. Иштта цунна дукхаезна йолу Мединатехь пайхамарийн маьждиг чохь а дира цунна тӀехь докъа ламаз. И дӀакхелхина 50 шо даьлча а, цуьнан дахаран асар а, цуьнан Ӏилманан ирс а лаьтташ ду Мединатехь а, кхидолу бусалба махкашкахь а. Иштта шена тӀехь бӀеннашкахь мутаӀеламаш а, цуьнан дахар дуьйцуш шортта а талламаш а битина цо. Тахана Мединатан охӀлано а, цуьнан амира а шайн цуьнца болу ларам гучубоккхуш, дагавоуьйту иза. يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. АллахӀа къинхетам бойла тафсиран шайхах, цуьнан Ӏилманах пайда а бойла вайна. АллахӀа цо исламан, цуьнан охӀланна бина пайдан дуьхьал шорта хила йолу ял лойла цунна.